Neke Karbi achethe pen dei. Alangli channel subscribe non. Arnivang subscribe ta ne, batai subscribe ke channel. Okay guys, alangli channel subscribe non. Lapen follow ta follow non, Facebook la follow non. Lapen like, comment, share. La ne Bikram Rongpi. Rot choi. Lagi. Ahem pu abang lo dei, ho, lapu abang ya. MST dei. Kardom. Karbi rat atum ta, neli pen kardom, dapat jadi kardom. Pini, ningkan mi 2024, 1 tarik lo pini lasi ning arong, alam mang rap lo. Chu, kedamtang News Fast Karbi Anglong tame, a channel hack pidalo pusi nelitum a channel along lasi laso channel hack tame pini, adap tame itum, birta arjupon longlo, arjupon long abangke laso channel tame non aphi chelong pon thulo lasi ning arong meme lo. Non chu kedamtang angbong tame, Karbi Anglong all YouTuber meet tame kalong dam longle lasi. Non aphrang kevang along tame itum thang kesung, kechak ave, abdaji aphansi itum, ning arong pon nangpo lasi. Pini New Year tame itum pati pon nang lasi. Sob aphan ta New Year akardom nangpajirlo, kardom. Ko pini ke mal ko gitu. Kona ko. Four YouTuber meet. Four YouTuber meet hai ko. Hako ka hai? Oh, ko kalo. Dunji buko, netum nang ta Terang Kanglen hai. Poisa 200 tin ta dun ko. Nang kalilut ko, netum ta dunpo. Ai ko 700 ni thoko. Ai ko 700 pideng ko. 700 lo pi ni ko. Ada sita ne hem dam la ya. Oh, dam. Ko Terang Kanglen ta vang ko ya ho. Ai, komarli, choi la, ming ha. Ne yo. Ne lo. Koson lo komarli, penang ke dun vangve ma ho. Fourth anlo penang ke All Karbi Anglong YouTuber meet. Dun na. Dun na. Dun nang mane poisa abang henlo ko 700, sorry, 700 mane ko poisa ke. Inut nut alongsi lapu-an mane dak Diphu pen, bhara kedam aphan 200 lo, anke dak meet aphan 500 nang ingpu. Lasi nangtum along do ma ave? Neli along do ko. Dui. Itum ta Karbi achethe pen cheklang dun nang ho. Lalu, puri dun nangpo, puri ahok ta, dun nangpo. Dun nangpo. Klang ni ho, saba ni. Klang ni ho, saba. Ona lo ante, itum along Karbi Chris kedam ju. Dam elo lagi poisa chehang dam ju. Poisa chehang dam? Oh. La koka along itum nephan he, fourth YouTuber meet along. Lalu. Laso na. Oh, hok mata date ko-an ko. A-date he ko. A-date ke 20 arni di ko. Uku niki nangdun longle lo bon ku, niki rubor bak nai. Uku laso arni ne bom aphan chingthum ni he ko. Nang choi lut ko, laso arni ta exam do. Ba ko, nangtum ta kam do re abang se pute ne nuvet pu ko koka kedun ke. Thang thik ve so Karbi Chris ta. Tangka kelong ne kelongle lo ne ke ahem ke. Uku, ahok mata nangdun longle la re video le nang wan pino. Adi ko video le wan. Video he? Oh, don't worry about that. Huh? A video le kopilo. Drone shot a video nang wan pi. Oh, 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 ahok lo ku, wan nangpo. Korjang ta nangdun ni ko laso ke. Wan nangpo. Kuri, ni ke. Lama cholo bu. Pina tong sne. De, to chetong a gang nang bono ne. Ne ke anta hapu koka itum nephan chethik bompo, ne nangchetong dun longle lo bon. Oh, to. Ne bang a VIP ta nangtum video shooting bom. Oh, to. De. Tum shooting aphan vangpo anta. Oh. De. Oh. De pulo chekang nang. De, de, pulo de. De pulo de. De, pulo de. Oh, ito. De, chok, chok, kamu banai lo. Batai, batai, batai dulu. Kamu yang kasih dulu. De, chok, aku alangli channel subscribe non. Alangli channel subscribe ni, kata gue. Subscribe non. Production TV lo, guys. Arnivang subscribe ta ne, batai subscribe ke chok. Oh, kalang. Ahok lo lagi. Okay guys, alangli channel subscribe non. Lapen follow ta follow non, Facebook la follow non. Lapen like, comment, share. La ne Bikram Rongpi. To, rot choi. Lagi. Ahem pu abang lo dei, ho, lapu abang ya. MST dei. MST. MST, MST. lo yo, no? Damang, damang. Welcome to my guys. Everyone! Neli chetong chelo. Eko paisi kave chena. Once again. Neli chetong chelo. Eko paisi kave chena. Oh, ko nangtum nangchetong si lo, neta nangtum along si vanglo. Bai ko netum la kachini si vanglo, nangko kabe netum aphan video nangvanpi lo. Lasi netum nangkelang mane vanglo. Sun phe ko. Hi ko nangta nangchiyok dun ang ma. To, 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 ko video lem paklang. To, ba, to, ladak, ini sana. To, atu kami ta. Jo lahai ke ne hala, ko kalong, kisi tuli dun palo. Roblin Diary ta dolo, Christine Teron ta dolo, Jinu Vlogs ta dolo, Angton pen ta dolo. Klarbong ta dolang ta. Klarbong de uthai thema. Uthai lo ko dak lang ho jo lahai ke. Lo ho, ko nangmesen ko, ko kaplis. Ko nangmesen bo. Nangmesen ko Johnson nang aklang, nang pop lo kon, Johnson le nang aklang. O, ko langmepik ko, Jinu drone pangyar, o, ko dun ingtung, o, ko adim, langmesen ko neta muni dun ko, ko kali des sitame. Hello nang dun dei ko ka. Hello lang ko, lang video. Tangka ave tele ko, o, ko. Lahenlo bo ko Karbi Anglong men ke langmenei lang. Aduh, for all Karbi Anglong YouTuber meet ko chetong pet na sini na. Hodai, hodai sitame, kai, kai sitame. Film na hele, asuk tapi na. Sitame. Chetong dun vek ko neta. Koka, lasi nanglitum ta hodai kaike pusitame 5th Karbi Anglong YouTuber Meet ahut sitame, si nangchetong dun rinti tha. Lapen non akimi YouTuber atum an sitame akethe atum nangcharli dun aphansi choningrilo. Neli pen chenglok. Lasi Arnam arat do-an atum aphanta, thank you for watching. Like, share, subscribe.